Ko namo tari piriang, Mak. Namo tari piriangnyo ko bukan tari piriang modern. Kalau di ISI ASKI di Padang Panjang, itu banyak variasinyo tari piriangnyo. Namonyo tari piriang modern, lengkap di situ, Mak. Ya, Mak, ya. Kalau, tapi yang ambo tampilkan pada hari ko bukan tari piriang modern, tapi tari piriang, nah, sejarah. Samaso saisuak dulu, Mak, rimbo gadang di siko. Alun ado manusia lai. Katiko itu, Mak, ayah jo mandeh, urang turun ka bawah sambia mananam, sambia batani. Mangko katiko itu, Mak, ditanam sawah di ladang, diambiak gariknyo. Katiko urang batanam, katiko urang batani, diambiak gariknyo dari urang mantari piriang. Katiko itu, ayah jo mandeh, lah mano urang adu kabau, diadokan saimbara, randai jo tari piriang. Babeda urang kini, urang kini kalau baralek gadang, diimbau orgen tunggal, goyang dangdut. Yo, Mak, yo. Tapi urang saisuak indak. Kalau inyo baralek gadang, diadokan tari piriang. Urang kini kalau baralek hidangan Prancis, ambiak nasi surang-surang, makan surang-surang. Para undangan tamu kami, silakan masuk ke area pesta kami. Silakan ambil nasi masing-masing. Rendang ada, ayam ada, korma ada, cincang ada. Ambil dengan senang hati. Baambiak piriang, baambiak samba, baambiak karupuak, duduak di kursi, pakai sendok garpu. Namonyo hidangan Prancis dan asli Minang, bukan seperti itu. Pamasuakan padi ka karuang. Mambaok padi pulang. Maju ka muko, kito cubo rami-rami. Lah siap? Ambiak ramuan pusako, tumpahkan siko. Baik. Rasokan tapak kaki, sabuah kaki nan luko. Siap, duo, tigo. Mainjak kaco ndak sembarangan doh, Mak. Ado kapatang ko anak SMA, nyo ka festival tari piriang, Mak, ka Batusangka, dipinjam kaco ambo. "Mak, pinjam ambo kaconyo, Mak." "Untuak a, kamanakan?" "Ambo ka pai ka festival tari piriang ka Batusangka, di lapangan Cindua Mato." "Ah, bialah, pakailah," kecek ambo. Nyo rami-rami, Pak. Dipinjamnyo kaco ambo, dibaoknyo, Pak. Suatu dipijaknyo, Pak. Alah, badarai-darai. Ah, luko kaki tu. Dek baa, takabua, sombong. Yo, Mak, tanpa latihan, yo, Mak, tantu awak latihan dulu sabalum mamainkan tari piriang di ateh kaco. Harus punyo guru. Tanpa guru, kaki bisa luko. Mamijaknyo, ado doa khususnyo. Yakin, picayo, lalu kito injak, insya Allah kaki ndak luko. Mari, kito tes ka saketek lah, bagosok, minyak gosok.